And for the residents of India's capital, New Delhi, who thought their pollution woes were behind them for the season, the respite provided by the rain was in fact short-lived. With the AQI levels again worsening, GRAP 3 has been reimposed in India's national capital. Along with it, restrictions on certain vehicles are also back. So how are the residents of Delhi dealing with the sudden surge in pollution levels yet again? WION's Nikita Singh gets you this report. Take a look. A few days after ending the GRAP 4 and then GRAP 3 restrictions, India's capital has again witnessed a rise in air pollution levels. As a result, GRAP 3 restrictions have been reimposed across Delhi NCR. Restrictions under GRAP 3 remain in place to combat the city's pollution. Now, this includes a ban on BS3 petrol and BS4 diesel vehicles in New Delhi and nearby NCR districts. Let's find out how these restrictions and continued bans are impacting the lives of local cab drivers, private vehicle drivers and local residents in New Delhi relying on older vehicles. इसके बाद पैसा है 2 गाड़ी ले लेंगे। अब जिसने टैक्सी लिया है 4-5-6 लाख का गाड़ी लिया है, उस पर पूरा घर के डिपेंड कर रहे हैं। अब उसके बेचारे को खड़े हो गए, अब उसके परिवार तो बिखर गए ना। 1 महीने 2 महीने हर एक साल ये 5 साल से हर एक साल करते हैं, 2 महीने के लिए बंद कर देते हैं। You know, it has affected me. I didn't till recently have a BS6 vehicle and it forced me to move from a BS4 to BS6. Air quality index in New Delhi fluctuates on a daily basis. So much so that residents find it difficult to stay updated on what GRAP restrictions entails for them. For every distinct stage of decline in air quality, the relevant provisions of the Graded Response Action Plan kick in as emergency measures to tackle the situation. Bharat Stage or BS emission standards are laid down by the government to regulate the output of air pollutants, but when air pollution levels and the subsequent restrictions keep fluctuating rapidly, are citizens able to keep a track of which vehicles they can use? I haven't received any sort of notification from the government on my phone or from any other government authority, transport department, nothing. No notification I have received from any department. However, I personally feel this is basically public notification has been given, but for all the public notification and no one is basically aware. It is to those who are basically updated with all these criteria, and the person who are educated one must be aware with this. न्यूज़ देख के ही पता चलता है, मैसेज वगैरह कुछ नहीं आता, ना कोई गाइडलाइंस हैं कि भाई कोई गाइड भी नहीं है। जैसे हम शॉफर हैं, हमने गवर्नमेंट में अप्लाई भी करते हैं कि ड्राइवर्स जो हैं तो एटलीस्ट कम से कम उनके पास तो गाइडलाइंस होनी चाहिए कि भाई उनको मैसेज करके इन्फॉर्म कर देना चाहिए कि भाई ये गाइडलाइंस है, इसके थ्रू आपको चलना है। हमने सोशल मीडिया पे फ़ोन में देख लिया या टीवी देख ली तो पता लगता है, लेकिन सरकार के पास हर एक प्लेटफॉर्म पे हमारे कॉन्टैक्ट नंबर होते हैं, चाहे वो इंश्योरेंस हो, रजिस्ट्रेशन हो या पॉल्यूशन हो। पॉल्यूशन का मेरे पास मैसेज आता है, आप देख सकते हो 14 तारीख को आया है, लेकिन ये सब में नहीं हमारे पास कोई मैसेज आता है। Several businesses have also been impacted by the air pollution restrictions. The reduced number of vehicles, particularly those requiring diesel, has resulted in a sharp decline in diesel sales at petrol pumps. मेरे हिसाब से तो पोल्यूशन में कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि समर्स में हमारे को पोल्यूशन दिखती नहीं है, विंटर्स में फॉग आ जाती है तो पोल्यूशन थोड़ी ज़्यादा दिखती है हमारे को, आई थिंक। और जो BS3, BS4 व्हीकल्स हैं वो पोल्यूशन ज़्यादा करती हैं, इन्होंने गवर्नमेंट ने इसलिए रोकी हुई, और BS6 चल रही है, बट इस पर पंप वालों का भी सेल्स का बिल्कुल बहुत फ़र्क पड़ा हुआ है। डीजल की तो बिल्कुल सेल नहीं है और पेट्रोल की भी डाउन है सेल। However, residents do agree that restrictions are much needed to keep pollution levels in check. I think this is a good thing that Delhi is finally applying these measures, because vehicular pollution contributes to 30 to 40% of Delhi's air pollution. Studies have shown that, so it's good. For latest news, download the WION app and subscribe to our YouTube channel.